Вилӗмсӗр кӑйкӑр юрри, «Ан тӑк куҫҫуль, аннеҫӗм», «Сар Иван», «Леш тӗнчерен» роман-дилоги тата ытти те. Палӑртнӑ хайлавсене Афганистан темине халалланӑ. Анатолий Ефимов-Хмыт прозӑра та, поэзире, драматургире те Афган вӑрҫин тискерлӗхне, вӑл кӳнӗ хаярлӑхӑн сӑн-сӑпатне пӗрре мар вулакан патне кӑларнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекене те автор ҫак темӑпах ҫыхӑнтарнӑ. «Турай» романӑн хаклавӗ Чӑваш наци библиотекинче иртрӗ. Анатолий Ефимов Тутар Республикинчи Аксу районӗнчи Таркӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1982-1984 ҫулсенче вӑл Афганистанра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ, вӑрҫа хутшӑннӑ. Ҫак хисепсӗр вӑрҫӑн нуши-тертне вӑл хӑй чӑтса ирттернӗ. Афганистан ман пурнӑҫра пысӑк йӗр хӑварчӗ. Ҫак роман ӗнтӗ ман хамӑн пурнӑҫ тӗллевӗ тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа та хамӑн пурнӑҫ тӗллевне пурнӑҫларӑм. Ку романпа эпӗ хамӑн пурнӑҫ тӗллевне чарасшӑн, шӑл йӗрсе выляса пулса тейӗпӗр. Афганистан ҫинчен ҫырма пӑрахасшӑнччӗ, анчах та шӑпаран аякка илейместӗн, Афганистанран тухаймастӑп эп. Халь ҫӗнӗ кӗнеке пуҫларӑм эпӗ. Турай Афган вӑрҫинче пулса иртекен сӑнарсен кун-ҫулне, йӑли-йӗркине тата ҫыннӑн шухӑшлавне тыткӑнлакан роман. Кӗнеке авторӗ хӑй те Афган ҫӗрӗ ҫинче тем те курма пултарнӑ пулин те романа приключениллӗ тесе палӑртнӑ. Ку кӗнекере чӑннипех те Анатолий Дмитриевичӑн пултарулӑхӗ хӑпарса пыни сисӗнет. Роман вулама пуҫласанах хӑйӗн сюжечӗпе туртса кӗрсе каять. Вӑл ҫак Чурай ӗнтӗ вӑл, эпӗ ӑна вуласа пытӑм та чӑвашсен вӑл паттӑрӗ евӗрлӗрех те вӑл кунта ун икӗ пуҫлӑ ҫине пӑхса вӗсем пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ вӗлерсе. Унта тӗрлӗрен ҫакӑн пек паттӑрла кӑтартать ӗнтӗ ӑна вӑл. Романри лару-тӑру 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Шупашкарта пуҫланать. Турай романри тӗп сӑнар, салтака, унтан Афганистана лекет. Тӑхӑр ҫула пынӑ вӑрҫӑ паян-ыран чарӑнмалла. Совет ҫарӗ тӑван ҫӗршыва таврӑнма хатӗрленет. Ҫарти тата пурнӑҫри тӗрӗсмарлӑх качча хӗсӗрлет. Вӑл ҫут тӗнчере пыракан чарусӑр вӑрҫа хирӗҫ тӑрать. Паллах, унӑн юлташӗсем те пур, савнӑ хӗрӗ те. Вӗсем те ӑна пулӑшса пыраҫҫӗ темелле. Чылай чухне вӗсем пирки шухӑшласах вӑл малалла талпӑнать. Романра тӗрлӗ фантасмагориллӗ ӗҫсем те пулса иртеҫҫӗ. Кунта ал-ура хӑй тӗллӗнех этемсӗрех чупса ҫӳрени те тӗл пулать. Пӗрре кӑна мар. Пире ҫывӑх темӑсем, пире шухӑшламалли япаласем питӗ нумай. Вӑл теологипе те ҫыхӑннӑ, тӗнсемпе-мӗнсемпе. Кунта христианство, мӑсӑльмансем, пирӗн хамӑр ӗлӗкхи халӑх тӗнӗ тӑрать. Вӗсем мӗнле ҫыхӑнса, явӑҫӑнса, аталанса пыни питӗ кӑсӑклӑ. Ҫынсене вӑл Турӑ ӗненӗвӗпе юрату витӗр пурнӑҫ пархатарне курма вӗрентет. Романри сӑнарсем тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекеҫҫӗ. Ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсен чӗрисенче ҫунакан хӑват тӗнчери пур чӑрмава ҫӗмӗрсе ҫиеле тухать. Усал тӗселе ҫӗнтерет, ниме пӑхмасӑр телейлӗ пулма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков.